É cuja. Pra o tampo na boca. Né, na boca, amor. Não te ponemos cá, cá. Assim. Não, é. Deixa eu pôr boca e vimos lá. Aí que lady cá. Não tinha. Não. É. Ma perché le mie senza non scusare qua? Ascolta. Ma ho tutte le mani, non ho appena parlato, cioè non scusare qua, ascolta. Lisa. No, ok, adesso io ho fatto, ci spuvo qua là.